Բարի լոյս, քոյրեր, բարի լոյս այս գեղեցիկ ամառուայ պայծառ ջինջ օդին, Աստուած որ մեզի անուշին, անուշիկ տունը հաւաքեց, backyard-ը, շնորհակալ ենք, փառք Աստուծոյ։ Անցեալ շաբաթ մուխերու մէջ էինք, բայց այս շաբաթ Աստուած մաքրեց եւ բերաւ մեզի միասին, որպէսզի անգամ եւս իր խօսքին շուրջը սերտենք եւ կեդրոնանանք։ Կը շարունակենք լերան քարոզը, Մատթէոս 5-րդ գլուխը պիտի ամբողջացնենք այսօր։ Եւ գիտէք, որ Յիսուս օրինակը տուաւ, կը տեսնէք, որ ինծի բոլորը տալ։ Yeah. Թերեւս քիչ մը ետեւ երթաք Ժաքլին եւ Սիլվիա, այո, որ արգելք չըլլայ։ Յիսուս երանելիներով սկսաւ, անկէց ետքը մի քանի հատ «լսեր էք, որ ըսուեցաւ»ներ ըսաւ, «լսեր էք, որ ըսուեցաւ»։ Եւ ասի վեցերորդն է այսօր, որուն պիտի նայինք։ Ուրեմն պիտի սկսինք կարդալ Մատթէոս 5:43, տիկին Մարի հաճիս կարդայ Մատթէոս 5:43։ Ո՞ր մէկը, Huntingwood-ին է կամ Victoria Park-ին։ Ինքը գիտէ, ջանիկ։ Huntingwood-ը։ Լսեր էք, որ ըսուեցաւ. «Քո ընկերը սիրես, թշնամիդ խրես»։ Շնորհակալ եմ։ Լսեր էք, որ ըսուեցաւ։ Հիմա Յիսուս քանի՞ հատ «լսեր էք, որ ըսուեցաւ» ըսաւ նախապէս։ Ատելութեան մասին, շնութեան մասին, սուտ երդումի մասին, իրաւունքներ պաշտպանելու մասին, եւ այլն, եւ այլն, եւ այսօր ալ կը խօսի, լսեր էք, որ ըսուեցաւ. «Քու ընկերդ սիրես ու թշնամիդ ատես»։ Նորէն Հին Կտակարանէն մէջբերում է, բայց քիչ մը ասանկ ծուռումուռ մէջբերում մըն է, որ փարիսեցիները կ'ընէին, քանի որ ճիշդ աս համարը առնուած է Ղեւտացիս 19:18-ը, Leviticus 19:18, այո, Նեկտար քոյր։ Վրէժ մի առներ եւ քու ժողովուրդիդ որդիներուն դէմ ոխ մի պահեր, հապա քու ընկերդ քու անձիդ պէս սիրէ, ես եմ Տէրը։ Քու ընկերդ քու անձիդ պէս սիրես, ես եմ Տէրը։ Բայց իրենք ի՞նչ կ'ըսէին, ընկերդ սիրես, զանց առած են քու անձիդ պէսը, եւ բան մըն ալ աւելցուցեր են, քու թշնամիդ ատես։ Երբեք, երբեք Հին Կտակարանի մէջ տեղ մը հրահանգ մը չկայ, որ թշնամիդ ատես։ Երբեք չի հրամայեր։ Փարիսեցիներուն համար ո՞վ էր իրենց ընկերը կամ դրացին, բոլոր հրեաները։ Որեւէ մէկ անձ, որ հրեայ չէ, հեթանոս է, թշնամի կը նկատէին։ Մանաւանդ հռոմայեցիները, որոնց իշխանութեան տակ էին իրենք այդ Յիսուսի ատեն։ Եւ իրենք զանց ըրած էին անձիդ պէս սիրելը, որովհետեւ ատի սիրոյ չափանիշ է։ Հիմա փարիսեցին կ'ըսէ, որո՞ւն պիտի սիրեմ, ընկերիս, բայց ինչպէ՞ս պիտի սիրեմը, անձիս պէսը չկայ։ Կը տեսնէք, որ ինչպէս փոխած են։ Քանի որ իրենք հեթանոս ազգերով շրջապատուած էին, բոլորը թշնամի կը նկատէին։ Անոնք բարոյապէս ինկած, կռապաշտ եւ շեղած ժողովուրդ էին, ատոր համար հրեաները ինքզինքնին ասանկ գերադաս, մանաւանդ փարիսեցիները։ Ուրեմն ասի առաջին համարն է աս հատուածին։ Յաջորդ համարը, բայց նայեցէք Յիսուս ինչ կ'ըսէ, Մատթէոս 5:44, տիկին Մարի։ Մատթէոս 5:44, Matthew 5:44։ Ձեզի կ'ըսեմ, սիրեցէք ձեր թշնամիները, օրհնեցէք ձեզ անիծողները, չարիք ըրէք անոնց, որ ձեզ կ'ատեն, եւ աղօթք ըրէք անոնց համար, որ ձեզի կը չարչարեն եւ կը հալածեն։ Բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, միշտ Յիսուս, դուք անանկ լսեր էք, որ ըսուեցաւ, բայց հիմա ես ձեզի կ'ըսեմ։ Եւ գիտէք, Յիսուսի «բայց ես ձեզի կ'ըսեմ»-ը շատ բարձր է չափանիշը, անհասանելի է։ Քանի որ նայեցէք ինչեր ըսաւ Յիսուս։ Ըսաւ, որ սիրեցէք ձեր թշնամիները։ Հիմա սահմանենք, որ թշնամին ով է։ Բայց անկէց առաջ հարցնենք, իմ ընկերս ով է։ Հիմա մեզմէ շատերս Facebook ունինք, եւ քանի՞ հատ Facebook-ի friend ունիս։ Մէկ հատ հաշիւ ըրէ։ 100 հատ, 200 հատ, 300 հատ, 1000 հատ, շատեր 2000 հատ եւ այլն։ Ցանկ մը եթէ ընես, շատ բարեկամ ունինք, շատ ընկեր ունինք, չէ՞։ Եթէ ցանկ մը շինես, թշնամիներդ ո՞վ են, ատքան շա՞տ են, բարեկամներու չափ։ Յուսանք, որ ոչ։ Փառք Աստուծոյ, այո։ Յիսուս ի՞նչ ըսել ուզեց թշնամի ըսելով։ Մի քանի բան ըսեմ ձեզի, որ թշնամին սահմանենք, որ ով է, հասկնանք, let's define։ Ան որ քեզի կը հալածէ, քանի որ դուն Յիսուսի կը հաւատաս։ Գիտես, մարդիկ կան, որ երբ որ կ'ապաշխարեն, թշնամիներ կը շատնան։ Ես նոյնիսկ գիտեմ, որ մէկը ապաշխարեց ըսելով կինը իրեն ձգեց։ Այսինքն, կը պատահի աս բաները, քանի որ ըսաւ որ այլեւս մենք նոյն ճամբան չենք կրնար շարունակել։ Ես ամուսինս նոյն բան ըսաւ ինծի։ Եա, կը տեսնէք։ Հապա։ Ասիկա կը պատահի։ Ան որ քեզի կը չարչարէ, harass, կը չարչարէ, կրնայ թշնամիդ ըլլալ։ Ան որ քեզի նեղութիւն կու տայ, թշնամի է։ Այո։ Եւ ինչպէս ըսի, շատեր քու հաւատքիդ համար քեզի պիտի հալածեն։ Չէ՞ որ Յիսուս ըսաւ, երանի է ձեզի, երբ կը հալածեն ձեզ եւ կը նախատեն, ինչո՞ւ։ Ձեր հաւատքին համար։ Այո։ Քանի որ նեղ ճամբան կը քալես, պիտի նախատուիս, թշնամիներդ պիտի շատնան, բարեկամներդ պիտի պակսին։ Երբ արդարութեան կը հետեւիս, ճշմարտութեամբ կը քալես, անպայման թշնամի պիտի ունենաս։ Մանաւանդ երբ որ նեղ ճամբան կը քալես, աշխարհի ճամբան չես քալեր, թշնամիներդ պիտի շատնան։ Թշնամի կը նկատուին անոնք, որ Աստուծոյ դէմ կը դնեն, աննազանդ են իր խօսքերուն եւ Աստուծոյ կ'անտեսեն, թշնամի են քեզի։ Բայց Յիսուս չորս հատ պատուէր տուաւ հոս աս համարին մէջը։ Յիսուս ըսաւ առաջին, ի՞նչ ըսաւ, միասին ըսենք, սիրեցէք ձեր թշնամիները, օրհնեցէք ձեզ անիծողները, բարիք ըրէք ձեզ ատողներուն, աղօթեցէք ձեզ չարչարողներուն։ Okay, հիմա սիրել թշնամիդ։ Ի՞նչ ըսել է սիրել թշնամիդ։ Եթէ յունարէն բառին երթանք, Սուրբ Գիրքի մէջ չորս տեսակ յունարէն բառ կայ սիրոյ համար։ Առաջինը յունարէն բառը eros, որ սիրային սէր է, այսինքն մարմնաւոր, erotic, sexual, իմաստը ատ է։ Առաջինը ատի է։ It's okay, I turn it off. Երկրորդը ստորգէ, այսինքն ընտանեկան սէր է։ Մայր, զաւակ, հայր, զաւակ, քոյր, եղբայր, ատ տեսակ սէր է, որ ամէն մարդ ասի ունի մէջը, աստուածային ատիկա սիրոյ բան մըն է, որ Աստուած մեր մէջը դրած է։ Երրորդը, ֆիլեօ, բարեկամական սէր է։ Ինչպէս մենք իրարու կը սիրենք, մենք իրարու հետ արեան կապ չունինք, շատերս, բայց իրարու կը սիրենք, քանի որ բարեկամ ենք իրարու։ Իրարու աջակից ենք, իրարու նեղութիւններուն օգտակար կ'ըլլանք, աս սէրն է։ Եւ չորրորդը ագապէ սէրն է, որ աստուածային է, գերբնական է։ Եւ Յիսուս երբ որ կ'ըսէ որ, աս սիրոյն համար կ'ըսէ որ, սիրեցէք ձեր թշնամիները։ Այսինքն թշնամիդ պէտք է հոգայ, առանց շարժառիթի։ Ագապէ սիրոյ, քեզի հակառակորդին։ Երկրորդը օրհնէ քեզի անիծողին։ Այսինքն ինքը քեզի կ'անիծէ որ դուն բարի խօսիր իր մասին։ Աստուծոյ շնորհքը խնդրէ իրեն համար։ Բարիք ըրէ քեզ ատողներուն։ Դիւրին է։ Եւ ամենէն դժուարը աղօթք ըրէ, քանի որ աղօթքը դուն առանձինդ կ'ընես, մէկը չի լսեր։ Աղօթք ըրէ քեզի չարչարողներուն համար։ Երբ որ աս հոգին կը մշակենք, քոյրեր, մեր մէջը արդէն, պիտի սկսինք աղօթել մեր թշնամիներուն համար։ Դիւրին է ասիկա։ Ոչ։ Շատ դժուար է, բայց Աստուած քու մէջդ պիտի դնէ ատ հոգին, որ դուն աղօթես թշնամիիդ համար, քանի որ անիկա գահավէժ վար կ'երթայ որ, դէպի դժոխք։ Պիտի աղօթես, որ չերթայ։ Եւ մեր առջեւ գերագոյն օրինակ մը ունինք Սուրբ Գիրքի մէջ, որ անձ մը, որ մարդ ըլլալով, հիմա Յիսուս Աստուած էր, աղօթեց իր թշնամիներուն համար խաչին վրայ, բայց մարդ ըլլալով աղօթեց իրեն հակառակորդներուն։ Կրնա՞ք կռահել ով էր ասիկա, որ իրեն հակառակորդներուն համար աղօթեց։ Յոբը, այո, բայց ուղղակի իր աղօթքը կը լսենք, որ աղօթեց։ Յիսուս Աստուած էր, բայց որպէս մարդ ով աղօթեց իր հակառակորդներուն համար։ Okay, Պայծառ քոյրը մեզի պիտի կարդայ Գործք Առաքելոց 7:59, Acts 7:59։ Հաճիս կարդա, Պայծառ քոյր։ Այո, ապրիս։ 59, չէ՞։ 59, այո։ Yeah. Ու ծունկի վրայ գալով բարձրաձայն աղաղակեց. «Տէր, այս մեղքը մի սեպեր ատոնց», այս ըսելով ննջեց։ Այո։ Պօղոս ալ կամակից էր անոր սպաննուելուն։ Պօղոս առաքեալ, Պօղոս չէ դեռ, Սօղոս է, երբ որ քարկոծեցին Ստեփանոսը։ Բայց գիտէք, քոյրեր, Ստեփանոս չի քարկոծուած, եթէ բոլոր 7-րդ գլուխը կարդաք Գործք Առաքելոց, իրենց բոլոր մեղքերը կ'ըսէ։ Այսինքն թշնամի ունենալ ըսել չէ, որ ամէն մարդուն աչք պիտի գոցես։ Թշնամութիւն կ'ըլլայ երբեմն, երբ որ մէկու մը ճշմարտութիւնը կը խօսիս եւ քեզի դէմ կը դնէ։ Քանի որ բոլոր հրեաներուն մեղքերը, բանը ըսաւ Ստեփանոսը, դուք ըսաւ քարկոծեցիք, դուք մեռցուցիք, դուք խաչը հանեցիք, դուք հին կտակարանի մարգարէները հալածեցիք, ամէնը ըսաւ, ըսելով արդէն գէշ մէկը եղաւ։ Ատեն էր ատոր համար, ատի ըսել չէ, որ աման, աման, թող չի թշնամանան ինծի, բան մը չըսեմ, լուռ կենամ։ Եթէ անանկ ըլլար, Յիսուս պէտք չէ, որ փարիսեցիներուն ինչեր ըսէր։ Ճշմարտութիւնը խօսելնուս համար երբեմն թշնամի պիտի շահինք, բայց եւ այնպէս մենք պէտք է որ ճշմարտութիւնը խօսինք։ Յիսուս այս գաղափարը արտայայտեց թշնամիի բարի սամարացիին առակին մէջ։ Գիտէք, այդ մարդը, որ կիսամերկ ձգեցին, գողերը իրեն գողցան, գետին զարկին նետեցին, Ղեւտացին անցաւ, քահանան անցաւ, բան մը չըրին, սամարացին, որ թշնամի էր, եւ հրեաները լաւ գիտէին, որ սամարացին թշնամի է։ Ի՞նչ ըրաւ, խղճաց։ Թշնամի ըլլալով սամարացին աս օգուտը ըրաւ իրեն։ Մենք չենք կրնար մեր թշնամիին սիրտը փոխել։ Չենք կրնար թշնամին սրբագրել։ Այլ Աստուծոյ գործն է անիկա, մենք Աստուծոյ կը յանձնենք, որ Աստուած թշնամիին սիրտը փոխէ։ Երբեմն նոյնիսկ հաւատացեալը հաւատացեալին կը չարչարէ։ Կը պատահի ասիկա, չարութիւն կ'ընէ եւ պիտի արտօնէ Աստուած, բայց մենք պիտի աղօթենք, որ Աստուած իրեն սրբագրէ, ոչ թէ մենք։ Մեր ձեռքը պիտի չառնենք այդ թշնամիին դատաստան ընելը կամ վրէժ առնելը։ Շարունակենք Մատթէոս 5:45։ Որպէսզի ձեր երկնաւոր Հօրը որդիներն ըլլաք, վասն զի իր արեւը կը ծագեցնէ թէ չարերուն եւ թէ բարիներուն վրայ եւ անձրեւ կը ղրկէ թէ արդարներուն ու թէ մեղաւորներուն վրայ։ Շնորհակալ եմ։ Աստուած բոլոր աշխարհը կը սիրէ, շիտակ է։ Քանի որ արեւը կը ծագեցնէ արդարին եւ անարդարին վրայ։ Անձրեւը կը ղրկէ արդարին եւ անարդարին վրայ։ Աստուած չ'ըսեր, որ «Օ, ասոնց տունը հիմա հաւատացեալ է, արեւ դնեմ, քովի տունը անապաշխար է, փրկուած չէ, խաւար ընեմ»։ Ոչ։ Բոլորին վրայ։ Այս առտու որ արթնցանք մենք, արեւը տեսանք, խորունկ շունչ առինք, փառք Աստուծոյ։ Չէ՞ որ Յիսուս ըսաւ. «Դուք էք աշխարհի լոյսը», մենք լոյս պէտք է ըլլանք, այդ արեւը պէտք է ըլլանք։ Աստուծոյ սէրէն մէկը զուրկ չէ։ Աստուած իր ողորմութիւնը կը ցցնէ ամէն մարդոց, որպէսզի անոնք փրկուին։ Մենք ալ նոյնը պէտք է ընենք։ Ինչո՞ւ Աստուած արեւը եւ անձրեւը կը ղրկէ չարերուն։ Մանաւանդ Յիսուսի օրով, որ մեծամասնութիւն ժողովուրդը ի՞նչ կ'ընէր։ Հողագործ էր, չէ՞։ Դաշտերը։ Արեւի պէտք ունին, անձրեւի պէտք ունին, անշուշտ։ Անոր համար իրենց լեզուն կը խօսի Յիսուս, որ լաւ հասկնան։ Եւ ասիկա ճիշդ փարիսեցիներուն ուսուցմունքին խոտոր կը համեմատի, քանի որ իրենք թշնամին կ'ատէին։ Յիսուս ըսաւ, որ Աստուած կը սիրէ, դուք ալ ձեր երկնաւոր Հօրը պէս եղէք։ Յիսուսի սորվեցուցածը շատ ցնցիչ էր, shocking, ցոյց տալով, որ Աստուած չարն ալ մեղաւորն ալ կը սիրէ։ Եւ մենք ասիկա կը տեսնենք Աստուծոյ սիրոյ չափանիշը Առաջին Տիմոթէոս 2, 3 եւ 4-րդ համարներու մէջ, First Timothy 2, 3 and 4, հաճի Սեդա եւ Արփիկ, եթէ կարդաք։ Առաջին Տիմոթէոս, Առաջին Տիմոթէոս 2, 3 եւ 4։ Վասն զի այն է աղէկը ու ընդունելին մեր Փրկիչ Յիսուս Աստուծոյ առջեւ։ Աստուած կ'ուզէ, որ բոլոր մարդիկը փրկուին ու ճշմարտութիւնը ճանչնան։ Ճիշդ, Աստուած կ'ուզէ, որ բոլոր մարդիկ փրկուին, ճշմարտութիւնը ճանչնալու գան։ Ամէն մարդ, անխտիր, Հրամէ, Արփիկ։ Ճիշդ։ Չէ՞ որ Աստուած ամէն մարդը իր պատկերով ստեղծած է, իր ստեղծածը կ'ատէ՞ Աստուած։ Անկարելի է, անոր համար կ'ուզէ, որ ամէնը ապաշխարեն։ Եւ իր սէրը կատարեալ սէր է, քոյրեր։ Մենք չենք կրնար հասնիլ ատոր։ Չի բաղդատուիր։ Մեր սէրը շատ պայմանաւոր է։ Աստուած այս չափանիշով կ'ուզէ, որ մենք ալ սիրենք, եւ ուրիշ համար մը կը տեսնենք, Եփեսացիս 4:32, Ephesians 4:32, Սիլվա քոյր, եթէ կարդաս։ Այո, այո, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի, քաղցր ըլլալ, սիրել, ներել ըսել է կը մոռնաս, չես մոռնար մէկու մը ըրած չարիքը քեզի, բայց կը որոշես իրեն դէմ չի դիրքաւորուիլ եւ սիրով ընդառաջել։ Շարունակենք Մատթէոս 5:46, Սիլվիա։ If you love those who love you, what reward you will get? Are not even the tax collectors doing that? Այո։ Կ'ըսէ որ ուրեմն Յիսուս, եթէ դուք սիրէք անոնց, որ ձեզի կը սիրեն, Մաքսաւորներէն ի՞նչ տարբերութիւն ունիք։ Սիրել անոնք, որ քու անմիջական շրջանակիդ մէջն են, բարի են, քեզի չարիք չեն ըրած, երբեք ոչ մէկ բան չեն ըրած քեզի, ջանք կը պահանջէ՞, որ սիրես մէկուն, որ քեզի կը սիրէ։ Ոչ։ Սիրով կ'ընդառաջես։ Այդ մեղաւորներն ալ նոյնը կ'ընեն, մաքսաւորները նոյնը կ'ընեն, ըսաւ Յիսուս։ Եւ մաքսաւորը Յիսուսի օրով ո՞վ էր։ Տուրք կը հաւաքէ, կը չարաշահագործէ, կը խաբէ, խաբեբայ է, աւելի կ'առնէ։ Եւ ասանկ մարդիկ իրարու կը սիրեն։ Նոյնիսկ այս չար դասակարգը, որ շատ մեղաւոր կը նկատուէին, իրենք մեղաւոր են, բայց դեռ սիրել գիտեն։ Իրենց պէսերուն կը սիրեն։ Սիրել մէկու մը, որ քեզի կը սիրէ, դիւրին է։ Յարգէ, կը յարգէ, բան կ'ընէ քեզի, արժէք կու տայ։ Ասի մարդկային յարաբերութիւններու բնական բանն է։ Մանաւանդ որ Մատթէոս ինքն ալ բան էր, չէ՞, մաքսաւոր էր, Ղեւին։ Շատ լաւ կը հասկնար ասիկա։ Յիսուս այս համարը գործնականօրէն ապրեցաւ, գիտէք ինչ ըրաւ։ Յուդային ոտքերը լուաց։ Գիտնալով որ իրեն պիտի մատնէ։ Գիտնալով, գիտնալով իր ոտքերը լուաց։ Ես եւ դուն հապա ինչպէ՞ս պիտի սիրենք։ Մատթէոս 5:47, Ժաքլին։ And if you greet only your own people, what are you doing more than others? Do not even pagans do that? Եթէ միայն ձեր եղբայրներուն բարեւ տաք։ Հիմա Յիսուսի ատեն բարեւ տալը սելամ, շալոմ, այսինքն խաղաղութիւն խնդրել է դիմացինին վրայ, նորմալ, գիտես։ Մաքսաւորները եթէ նոյնը կ'ընեն, մենք ի՞նչ տարբեր պիտի ունենանք, եթէ միայն մեզի սիրողներուն բարեւենք։ Սիրել եւ բարեւել մեր կարողութենէն վեր է, մանաւանդ անոնց, որ մեզի ցաւցուցած են։ Ճի՞շդ եմ։ Եւ ատոր համար մենք գերբնական ուժի պէտք ունենք, քոյրեր։ Այդ սէրը ունենանք, որ աստուածային է։ Որքան Աստուծոյ սիրոյն մէջ ընկղմինք, այնքան աւելի կարելի կը դառնայ սիրելը անոնց, որ չի սիրուելիք են։ Եւ զգուշացում մըն ալ կու տայ Աստուած մեզի Առակացի մէջ, Առակաց 24, 17 եւ 18, Proverbs 24:17, 18, Էմմա։ Երբ քու թշնամիդ իյնայ, մի ուրախանար, ու երբ ոտքը սատկի, քու սիրտդ թող չցնծայ։ Չըլլայ որ Տէրը տեսնէ ու իրեն անհաճոյ երեւնայ, եւ իր բարկութիւնը անոր վրայէն դարձնէ։ Շնորհակալ եմ։ Երբ որ թշնամիդ ձախողի, մի ուրախանար։ Մի ըսեր՝ օխ եղաւ։ Կ'ընենք մենք, չէ՞։ Չըսենք ասիկա, քանի որ Աստուած կը տեսնէ։ Շարունակենք Մատթէոս 5:48, վերջին համարը, Արմի քոյր։ Ուրեմն դուք կատարեալ եղէք, ինչպէս ձեր երկնաւոր Հայրն ալ կատարեալ է։ Ուրեմն դուք կատարեալ եղէք, ինչպէս ձեր երկնաւոր Հայրն ալ կատարեալ է։ Հիմա լերան քարոզին շեշտը երկինքի արքայութիւնն է։ Փարիսեցիները ինքզինքնին շատ արդար կը նկատէին, բայց Յիսուս իրենց արդարութեան ճիշդ հակառակը սկսաւ խօսիլ։ Թերեւս իրենք 75 տոկոս արդար էին։ Արդեօք մեր արդարութիւնը 76 պէտք է ըլլայ, 80, 85, ի՞նչ պէտք է ըլլայ կը խորհիք։ 100 տոկոս պէտք է ըլլայ։ Բայց մենք կրնա՞նք ընել ասիկա, որպէս հաւատացեալ, կամաց կամաց, օր ըստ օրէ, այդ արդարութեան հասնիլ։ Կատարեալ կը նշանակէ առանց սխալի։ Հիմա երեխայ մը շատ անձնասէր է։ Ամէն բան ես, ես, ես առաջ։ Բայց որքան մենք կը մեծնանք, կը սկսինք այլասէր ըլլալ, չէ՞։ Ուրիշին կու տաս, կը համբերես, կը սպասես, կը զոհուիս։ Ուրեմն ասի կատարելութեան կամաց կամաց այդ ամբողջականութիւնն է, որ ձեւով մը որպէս մարդ մենք կը հասնինք։ Այս պատուէրը Յիսուս տուաւ, կատարեալ եղէքը, թշնամին սիրելու այս պարբերութեան մէջ։ Քանի որ մաքսաւորները այս արժէքը չէին ցուցաբերեր, անոնք ագահ էին, անձնասէր էին, անձնակեդրոն էին, անոր համար Յիսուս ուզեց, որ մենք ճիշդ հակառակը ըլլանք։ Եթէ միայն մեզ սիրողներուն սիրենք, ի՞նչ տարբերութիւն ունինք երեխայի մը։ Երեխան ալ իրեն ընկերը կը սիրէ, ան որ իրեն հետը չի խաղար, չի խաղար ինքն ալ։ Ուրեմն աս վերջին համարը, 48-րդ համարը, աս հինգերորդ գլխուն գագաթնակէտն է։ Ուրեմն դուք կատարեալ եղէք, ինչպէս ձեր երկնաւոր Հայրն ալ կատարեալ է։ Եւ ձեւով մը բոլոր լերան քարոզին midpoint, միջնակէտն է։ Կատարեալ բառը եբրայերէնի մէջ թամիմ, թամամ բառը, թամամ, թեմամ, թեմամ, կատարեալ, թեմամ, թամամ։ Այսինքն, ինչպէս որ զոհ մը կատարեալ պէտք է ըլլար, որ զոհաբերէին։ Երկրորդ իմաստը կատարեալ բառին սալամ բառն է, որ սաղ սելիմ կ'ըսենք, չէ՞։ Հա։ Նորէն կատարեալ բառն է։ Ամբողջ, անվնաս, անվտանգ։ Այո։ Մարդկօրէն, քոյրեր, անկարելի որ մենք կատարեալ ըլլանք։ Անկարելի է։ Որովհետեւ ամէնս մեղաւոր ենք։ Եւ մեր մէջ ուժ չկայ ընելու ինչ որ Աստուած կը պահանջէ որ մեզմէ։ Անոր համար մենք Սուրբ Հոգիին ներգործութեան պէտք ունենք։ Եւ նայեցէք ինչ գեղեցիկ համար մը կայ Սաղմոսի մէջ։ Սաղմոս 18:32, Անուշ ջան, կարդա։ Աստուած է, որ ինծի զօրութիւն կը հասցնէ ու իմ ճամբաս կատարեալ կ'ընէ։ Աստուած է, որ ինծի զօրութիւն կը հասցնէ եւ իմ ճամբաս կատարեալ կ'ընէ։ Ուրեմն կատարելութիւնը Աստուած կը սկսի իմ մէջս գործել առաջին, երբ որ ես կը փրկուիմ։ Երբ որ դուն փրկուեցար, Յիսուսը ընդունեցիր սրտիդ մէջ, կատարելութեան ճամբու մէջ սկսար քալելու։ Ուրեմն ամէն բանէ առաջ դուն ինքզինքիդ հարց պիտի տաս, ես փրկուած եմ։ Ատոր վստահ պիտի ըլլաս։ Քանի որ մենք Աստուծոյ երբ թշնամի էինք, մեզի սիրեց արդէն ինքը։ Երկրորդ, Աստուած կատարելութիւնը կը գործէ մեր հոգեւոր կեանքին մէջ։ Ամէն օր կեանքիդ մէջ վիճակներ պիտի հանէ Աստուած դիմացդ, որպէսզի դուն ատ կատարելութեան գաս, ատեններ պիտի ձախողիս, ատեններ պիտի հիասթափուիս։ Ասոր համար Աստուած պարագաներ կ'արտօնէ մեր կեանքի մէջ, որպէսզի մենք կատարեալ ըլլանք։ Եւ երրորդ, աս կատարելութիւնը պիտի հասցնէ, երբ որ օր մը մահանանք եւ երկինք երթանք իր քովը։ Եւ Փիլիպպեցիս 1:6, հաճի Շողեր, եթէ կարդաս։ Այս մասին վստահ ըլլալով, թէ ան որ ձեր մէջ բարի գործ մը սկսաւ, մինչեւ Յիսուս Քրիստոսին օրը պիտի կատարէ։ Աստուած բարի գործը սկսաւ, մինչեւ Յիսուսի օրը պիտի կատարէ։ Աստուած անդադար կ'աշխատի իմ վրաս եւ քու վրադ։ He never gives up. Երբեք give up չ'ըներ։ Երբեմն գաւազանով կ'աշխատի, Այո։ երբեմն շոյելով, երբեմն պատիժով, երբեմն գրկելով։ Միշտ մեզի խրատելու ետեւէ է։ Աստուծոյ դրդումները երթալէն կը սաստկանան, քոյրեր, մանաւանդ եթէ աննազանդ ենք իրեն։ Մի արտօներ, որ Աստուած առիւծի պէս գայ վրադ։ Այլ զանազան է, որ եթէ պզտիկ անհանգստութիւններ կ'ըլլան կեանքիդ մէջ, անյարմարութիւն, փոքր քննադատութիւն, անհանգստութիւն, քու ծրագիրներդ կը ձախողին, ասոնք զգուշացումներ են, որ Աստուած քու ուշադրութիւնդ կ'ուզէ, որ կատարեալ ըլլաս։ Երեք բան ըսեմ ձեզի եւ այդպէսով վերջացնեմ։ Եթէ մէկը բարիքի փոխարէն չարիք կ'ընէ, բարիքի փոխարէն չարիք, ասի սատանայական է։ Եթէ մէկը բարիքի փոխարէն բարիք կ'ընէ, մարդկային է։ Բայց եթէ մէկը չարիքի փոխարէն բարիք կ'ընէ, աստուածային է։ Ուրեմն, քոյրեր, այսօր մեր աղօթքը պէտք է ըլլայ. «Ով Տէր, կատարեալ ըրէ ինծի, չեմ կրնար որ։ Սուրբ Հոգի Աստուած իմ մէջս գործէ»։ Պզտիկ օրինակ մը տամ իմ կեանքէս, ոչ թէ կատարեալ եմ, տարիներ առաջ դպրոցը ուսուցչուհիի մը հետ կը խօսէի, ճիշդ դպրոցը սկսելէն առաջ էր, Labor Day weekend-ին ատ ուրբաթ օրն էր, քովը գացի, բան մը ըսի, յարձակեցաւ վրաս։ Յարձակիլ մը յարձակեցաւ, վերէն վար ասանկ պաղ ջուր մը թափեց վրաս, քամուեցայ։ Եւ նոյն օրը համագումարի պիտի երթանք, մարդ պիտի տանիմ հետս։ Ինչպէս գացի, ես ալ չեմ գիտեր։ Ինչ որ է, ժամանակ մը յետոյ Աստուած սրտիս վրայ դրաւ, որ աս ամէն օր դիմացս պէտք է, դպրոցի մէջ ենք։ Սուրճ շատ կը սիրէ Tim Horton։ Tim Horton առի, տնօրէնին եւ կնկան ըսած էի անշուշտ, գացի ըսի, որ ասանկ ասանկ բան մը եղաւ, գիտցէք, վրաս յարձակեցաւ։ Տնօրէնի կնկան տուի, ըսի, որ ասիկա գնայ իրեն տուր, մի ըսեր ով տուաւ, որպէսզի ես հանգչիմ, բարիք ընեմ։ Մի քանի անգամ անանկ ըրի, օր մըն ալ cookie ալ տուի հետը, գիտեմ որ cookie ալ կը սիրէ, chocolate chip cookie։ Եւ staff room, այսինքն ուսուցչարանը կը տեսնեմ իրեն։ Ըսաւ որ, «Ո՛վ», ըսաւ, «այսօր ինծի մէկը սուրճ ղրկեր է, չեմ գիտեր ուր, ով է», ըսաւ։ Ես միտքէս ըսի որ փառք Աստուծոյ, բարիով ուզեցի չյաղթել, որ ես խաղաղիմ, չուզեցի իրեն գիտնայ։ Ես իրեն օրհնեցի, որպէսզի մէջէս ատ փուշը հանեմ, փուշը հանեմ մէջէս։ Ուրեմն կատարեալ եմ, քաւ լիցի, շատ հեռու եմ։ Քանի որ Աստուած պիտի արտօնէ, քոյրեր, մեր կեանքերու մէջը յարձակում, սխալ հասկցողութիւն, գժտութիւն, բայց ես ինչպէս կը հակադարձեմ։ Ուրեմն նորէն ըսենք, սիրեցէք ձեզ թշնամիները, օրհնեցէք ձեզ ատողները, բարիք ընէք անոնք, որ ձեզի կ'անիծեն, եւ աղօթք ըրէք անոնց համար, որ ձեզ կը հալածեն եւ կը չարչրկեն, որպէսզի ձեր երկնաւոր Հօրը որդիները ըլլաք, որ արեւը բոլորին վրայ կը ծագեցնէ։ Աստուած բոլորիս ալ աս շնորհքով օրհնէ, աղօթենք իրարու համար, քանի որ չես գիտեր վաղը արթննաս թէ ինչ, ով թշնամի պիտի ըլլայ քեզի։ Բայց Աստուած ուժը տայ, որպէսզի կարենանք սիրով հակադարձել։ Ամէն։ Thank you. Շատ։